әлі жарылып жатыр, халық шулап жатыр. Бүгін бөгенің суын ашады или ашпайды, екі ақ варианттар бар. Снарядтарды қарасаңыз ұшқан. Қаш, қаш, қаш! Арыс жарылып жатыр. Шықпа, Айгүл, шықпа. Пиздес болып жатыр нәрселер. Жылап жүрген бір қалып. Машиналардар адам алып жатқан жоқ, қашып жатыр бәрі. Такси тоқтатып тұрған біреулер. Сафир Аллах, сақтай бер Аллах. Ла илаха илляллах, Мухаммад Расулуллах. Ла илаха илляллах, Мухаммад Расулуллах. Сақтай бер, сақтай бер, сақтай бер. Қош, қош, қош. Бала шағасын. Арқалап жүрген бір балдар, қарындар. Кет қолтаста тоқта. А, қолтасы. Йо. Кет, кет, кет. Астафир Аллах. Военный час атылып жатыр жігіттер, бәрі паника, побег басталды. Кәдімгі соғыс болып жатыр арыста, қараңыздар, паника, бегство. Айта алмаймын, взрывтар. Ұлы Отан соғысы басталып кетті бізде. Пизду, арқа кет, арқа кет, арқа кет. Қалған шағам болып отыр мына. Қаңғыра, ебать, шу атыр аспанда мына. Арқа кет, арқа кет. Ебать! Қайт, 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 қарай. Пизду. Қайт, қайт, арқа қарай. Бұрау, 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 қайт, арқа. Қайт. Саспа, саспа, саспа. Ебать, нах. Отырыңдар, отырыңдар. Қаш, қаш, пизде. Тоқта, тоқта, тоқта. Тоқтасын, өткіз, өткіз, өткіз. Кімді? Қашты, қашты. Ебать, нахуй, қаланы шағам болып отыр мына. Қашты, пиздім мына. Заправкада ешкім жоқ, сейчас. Заправка кіресің. Нихуя ешкім жоқ, нахуй. Амын шығарып кеткен. Қартаңдап шешесің. Бензин құя бер, қонай ердің.